Талмачевтар Хакасияда саблық фамилия. Көпте болбызылар, оларның арызында ыржылар, үгіретшілер, журналистер, еліншектер көптер. Бұ жылды шағдап шытқан үшін той өлі күнінде. Алтай Айманның алынын алшалар олар. Андағдандырылық керекке тартылшалар өлінде ашан алдағылар. Талмачевтар мұнда үрдіңізгар шұтып арырлар. Хакасияда прайзы танылша саблық ыржы Николай Талмачевты. Сағым қарынды спежелер, туғанлар шерінің испайына шарылған өлі күнінге демнен паршалар. Болған народтың бозының шастары бар, оңдайлары. Мындық байрамларды оларыны сығарып, шонны қайқыдар кебір бар. Талмачевтарыны көстіп, темне парша Валентина Аева, қыз фамилиясы Талмачева. Оларының шонның қайын тартчаң сағыс бар оқ. Біздің родты, менің әже бабамның палаларының пархалары, оларының әже палалары, прай ноғады үгіретші профессияға парсып шалары қайда. Вот ол немана династияда көсіпірабыз. Бүйінгі күнді роттың өлі Николай Николаевич Талмачев болча. Тұшы болса аға 7-15 жас толар. Андар дек көбізі полызық сұрап айлынша. Рот қайдың сұқын ол дек шақсы білше. Біздің рот ол орыстадың фамилиясының рот. Ол сынапта әді болтыр. Үш қарындыз. Ор семьядың сұхын үш қарындыз шоуының туғанларын шығып салып, аның едек шөріп, Россия шөріп, Иркутскты тоқтап тұрла, аның шарлызығы кем қайда барыр, пірсі Запаса, пірсі Востокса, пірсі Юг саралдыры. Еде олар шоқтыз балып, аның қажын біре қасық болзып, тоғазыпстар шоңысты біріктіріп бір жерге етіп, еде сықтырлар. Галина Николаевна Азаракова, Николай Талмачевтың туғымызы, танығы да пост одыр бенжа. Ежездің төлін пасқан ұшкөзі көгенектері сегедектер тікше бағолар етше. Бұрай туған жағынларыны тұнан тұсалған. Бұда үстінді ойында Талмачевтар сілік кеп азақ кес алып, шон алында шахлықтар шілі көрінерлер. Олық тұсты Талмашевтар үшеткін түлге пайыр от. Ал жыларды олығларының қада парқалары ұдырлер. Көздің қалзы 14 жастық Сабрин Талмачева уға шая шығыз жақ. Роттың боғдар қазы болша. Кішігдің сұғары қақас көктерігілеріні ойнып, шасқынат ансамбльға шөріп, аймақ марығыларды шеңісі болған. Аныңар аныңда арлыстық пішіктері Талмашевтар тұрғысыған тадыр ивежегінде қыздыларлар.